Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si enggo ka itetapken gerejanta man banta i bas wari enda, i bas minggu si reh enda, ibuat i bas 1 Korinti bindu 2 ayat 6 seh 16. Kuogeken katana bagenda. Kepentaren Dibata. Amin bage gia, iberitaken kami nge berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna. Tapi kepentaren e labo kepentaren jaman si genduari, ntah pe kepentaren penguasa i bas jaman si enda, kuasa-kuasa si nuju ku kemenangen. Kepentaren si iberitaken kami, kepentaren Dibata si terbuni, si terligen man manusia, si enggo itetapken Dibata guna kemulianta, ope denga doni enda ijadiken. Penguasa i doni enda sekalak pe la meteh kepentaren e, sebab adi ietehna labo min ndai ipakukenna ku kayu persilang Tuhan si mada kemulian e. Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kai si langa pernah idah ntah pe ibegi manusia, kai si langa pernah iukuri ke manusia, e kal me si enggo isikapken Dibata man kalak si erkeleng ate man baNa. E me kerina si enggo ipetangkas Dibata man banta arah KesahNa, Kesah e ipepayona kai pe, terus ku biak Dibata si terbuni kal pe. Bagi manusia, pusuh si lit i bas ia e ngenca si meteh kerina kerna ia, bage me pe kerna Dibata. Kesah Dibata e nge ngenca si metehsa kerina kerna Dibata. Si ialoken kita labo biak doni enda, tapi Kesah si bas Dibata nari, gelah sieteh kerina pemere Dibata man banta. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkaisa janah si lang-lang nge e iakapna. Sabap arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda ibereken tema man banta, "I bas kita lit kap kepentaren Dibata." Enda ikawitken ras persidangan sinode atau sidang majelis sinode, SMS si lanai ndekah enda. Memang i bas SMS enda butuh kal kepentaren si rehna i bas Dibata nari, sebab i jem irunggui gerejanta, programna, perbebenna, evaluasi si enggo silakoken, termasuk pe organisatorna. Jadi i jem kerina igumuli. E maka perlu kal lit kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Seri ras kai si lit si terjadi i kota Korinti. Kota Korinti enda dahndu kota yang sangat beragam, multikultural, kebudayaan yang berasal dari bangsa-bangsa yang hidup di sana. Karena bangsa-bangsa banyak jenisna si nggeluh i Korinti. Janah agama-agama pe enggo pasti melala i je, turah i jah i je. Ibaba para pedagang ya, dari berbagai agama. Nah, untuk mempertahankan kiniteken kekristenan, ya butuhlah kepentaren, supaya di dalam keberbagian itu tidak juga terjadi konflik, ya, tidak juga terjadi perpecahan. Sekalipun memang Korinti kan, perpulungen Korinti sudah, ya, sedikit terkontaminasi dengan keberbagian itu, ya. Jadi, enggo lit je perpecahan timbul. Erkiteken si e me, ya, salah sada upaya si lakuken Paulus adalah menuliskan suratnya. E maka katakenna bas suratna enda, kepentaren Dibata. I bas kepentaren e, ngerana Paulus kerna kepentaren e, ia memberikan perbandingan dua kepentaren. Sada kepentaren Dibata, sada kepentaren jaman enda. Jadi kepentaren jaman enda, i jem isimpulken Paulus atau dimasukkan semua ke kepentaren jaman enda, e me kap kepentaren-kepentaren penguasa, kepentaren-kepentaren kepemerintahan si mendoni, bage. Kepentaren penguasa-penguasa doni nine dua sisi. Kepentaren penguasa atau pemerintahan sada nari kuasa-kuasa, penguasa-penguasa doni si bentukna kuasa dia, ya. Kuasa-kuasa si erbahanca kalak la erkemalangen. Bagi bahanta minggu enda ndai. Penguasa-penguasa si sangana erdahin i bas pusuh kalak si la erkemalangen man Dibata. Jadi, penguasa yang mau membuat manusia jauh dengan Tuhan. Kerina kepentaren, lit kepentaren e kerina, jago kerina. Tapi isandingken ras kepentaren Dibata, kalak enda la angkana kepentaren Dibata. Kepentaren si rehna i datas nari la iangka kepentaren jaman enda nina. E lebe si uri. Kepentaren jaman enda bicara angkana ndai, la min ndai ipakukenna Yesus ku kayu persilang nina. La kin angkana, la angkana kai rencana, sura-sura, pemeteh, atau rancangen Dibata sitik pe la angkana i bas pusuhna. Adi kepentaren Dibata, memang e rehna i datas nari. Rehna i datas nari, rehna i bas Dibata nari. Jadi je iterangkenna. Kepentaren si rehna i bas Dibata nari e terbuni, janah terligen man manusia. Khususna si la erkemalangen, si la tek. Jadi dia tersembunyi dia. Rahasia bage bentukna kepentaren e. La terselami. Padahal kepentaren e situhuna ititipken Dibata nina i bas manusia guna kemulian manusia e. Jadi, kepentaren si enggo bereken man banta e, adi kita kalak Kristen, itu bertujuan mengangkat harga diri itu loh. Memang jelma adi pentar ia, kenca ia ngerana idah nilai dirina. Sebalikna ka, adi la kita pentar, pentarta la i bas Dibata nari, kenca kita ngerana, teridah, jatuh harganta. Jadi memang kepentaren si ibereken Dibata e, tujunna untuk kemulian kita. Ope doni ijadiken, kepentaren itu sudah dibentuk, sudah diperuntukkan untuk manusia, nina. Janah e kin ertina mulia, harga diri ya. Berharga kita karena kepentaren Dibata e bage. Jadi dititipkan Dibata di hati ini, di kula ini, di pikiran ini untuk mengangkat diri kita. Janah ititipkenna, itamakenna ka kesah ku bas pusuhta enda guna metehsa. Jadi orang percaya itu kan diberikan Roh Kudus. Roh Kudus itu bekerja, njelimet, kai pe perdiatekenna. Tangkas kerina bana. Seh ku biak-biak Dibata si terbunin pe, tangkas kerina bana. Cara kerjana kesah e seri ras pusuh jelma. Kan hanya pusuh jelma si metehsa kai si lit i bas ia ras kai sura-surana. Hanya pusuh jelma si metehsa. Bage kam kesah. Kesah e ngenca metehsa kai sura-sura Dibata. Jadi ipetangkasna man banta, itulah kepentaren itu. Sehingga kepentarennya menjadi keluar, lanai tersembunyi man kalak si tek. Karena kesah si lit bas kita ndai, si menelusuri semua rancangan-rancangan Tuhan. Si atena si isehkenna man banta. Kan? Kesah e tehna kerina terus ku biak Dibata si terbunin nina. Kalau kesah Dibata lit bas kita, ya taulah kita rancangan Tuhan untuk kita. Nggak semua rancangan Tuhan, ya. Nggak semua untuk semua-semua. Ya, itu namanya kita Tuhan, kan. Setidaknya untuk kita. Untuk level kehidupan yang tersangkut paut dengan kita, ipetangkas Dibata ku kita. Maka kita sepertinya pintar gitu loh. Kita sepertinya tahu, wawasan kita luas, mengerti, paham, bijak, banyak yang bisa kita tahu. Kak, maka katakenna jenda, kesah e enggo iberekenna man banta. Maka sieteh pemere-pemere Dibata man banta. Ya, semuanya lah. Tuhan akan ungkapkan rahasianya karena kesahna enggo bas kita. Adi nina ndai jelma seperti pusuh, ya kan, di dalam hati ini kan, kai gelarna, i jem letakna sura-sura. Ya, udah pastilah pusuh tahu ya, apa sura-sura kulanta. Adi pusuh Dibata e lit bas kita, ya taulah pasti apa yang ada di hati Allah untuk kita. Gitu. Apa, tahu kita. Jadi lanai bera ukurta. Enda gia umpamana di sidang. Seandainya Tuhan itu ada di kita dan datang bersidang, kira-kira apa yang akan Tuhan lakukan dari kita untuk persidangan atau untuk gereja kita? Me bage. Bage kapken konsepna aturna para peserta sidang sinode. Luar biasa. Janah bage nina, memang kalak si lit bas ia kesah e, dia dewasa pertendinna nina. Dewasa pertendinna. Jadi kalak si bage mampu mencerna bahasa-bahasa yang tinggi, yang mengandung banyak rahasia, mengandung banyak pengajaran, gua gelarna ya, bisa dicerna oleh orang yang erpengertin, dewasa pertendinna, dewasa pengertinna. Maka apapun yang terjadi, dia stabil dan bisa konstan dia. Bisa dia menimbang semuanya ke arah positif. Si kai pe jadi, ngasup ia nimbangsa bagi ukur ras la bagi ukur. Makanya orang ketika mengungkapkan kata, pendapat, sieteh kapken carana rukur, gayana berpikir, konsepna positif atau negatif. Tahu kita, tahu kita. Gua ngataken, adi ngataken cakap bage secara konseptual agak mesera. Tapi batin kita ini, kita si enggo tek, sieteh nge jelma e negatif dia bahasanya, memojokkan atau menjatuhkan, entah membangun atau mendukung, mengkritisi supaya lebih bagus. Paham kita, tahu kita. Apaikah kita kerina para presbiter, pertua, diaken, pendeta? Tahu kita dari cara orang ngomong. Jadi sieteh nge lit i bas kita kepentaren Dibata e ntah lang. Gitu dia. Tapi kalak la ngasup ertimbang kerna kita. Bage kap kenia. E maka, adi kita kin peserta sidang sinode, ya, semangat kita dan minta hikmat dari Tuhan supaya kita diisi dengan kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Hasil si persidangen e tuhu-tuhu rehna i bas Dibata nari. Hasil persidangan semua para orang-orang yang dikuasai oleh Roh, orang-orang yang ilahi, persidangan-persidangan ilahi, memiliki kepentaren-kepentaren ilahi, sehingga tidak lagi, kai, lanai kita ragu, akan bagus hasilnya. Semua kita bahagia, semua memberikan sukacita. Sitotoken persidangan sinodeta, banci erdalin alu mehuli, sehat kerina pesertana, sehat jasmani, sehat rohani, sehat carana rukur. Bage me ninta kekelengen Tuhan, Tuhan memberkati kita kerina. Amin.